How long ago did the army of Gargarensis pass through here? Not long. A few days, perhaps. They went to the mountains to the north and started building walls and fortresses. Then that is the entrance to the underworld. He has already reached the gate. If he opens that gate, your Ragnarok will happen. We must stop him. Skipa? Satt. Veiðimaður. Hver þar? Samþykkt. Búkarl. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Brostag veje. Brostagma. Leje esto. Skipan. Tilbúinn. Já. Já. Brostag esto. Brostagma. Já. Ég vil. Hver þar? Búkarl. Skipan. Satt. Etimos. Prost. Etimos. Esto. Já, samþykkt. Prostagma? Nei, prosesse. Já, ég vil. Hver það samþykkt? Prostagma? Skip á húnu mig. Tilbúin, búkarl. Já, satt. Prostagma? Leise. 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 Samþykkt tilbúin. Skipan? Já. Prostagma? Prostagma? Etimos. Nei. Leise. Etimos. Prostagma? Prostagma? Ég vil. Tilbúin. Prosesse. Já, samlega lista. Tilbúin. Já, hann í. Etim esto. Prosesse. Etimos. Já, samþykkt. Leie. Prosesse. Etimos. Attack! Prostan! Prosesto! Vulume! Etimo! Skipan! Leje! Tilbu! Skipan? Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Já, samúlúme. Skip. Samúlúst. Nei. Hver það? Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Tilbúin. Grjótsveit. Skipa. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Tilbúin. Skipan, samþykkt. Hver það? Samþykkt. Skipan. Já, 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 samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin, skipan, já. Enemy attack, coming from the west.
Já, ég vil. Skipan? Timbursveit. Hver samþykkt? Tilbúinn, samþykkt? Tilbúinn, samþykkt. Skip tilbúinn, skipan, já. Hver það? Samþykkt. Skipan. Malista. Já, samþykkt. Súlúmi. Já. Skjög vil. Samþykkt. Hver það? Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já, já, ég samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Já. Leie. Etimos. Samþykkt. Skipan. Leie. Hanni. Tilbúin. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Ég. Já. Ég vil. Hver tilbúin? Tilbúin. Skísa. Tilbúin. Já. Ég vil. Hver það? Samþykkt. Etimos. Já. Hver já. Ég fyrir já. Ski. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver það? Satt. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Timbursveit. Já, ég samþykkt. Já. Ég vil. Skip, ég, já, já. Skipan. Til, já. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt, já. Tilbúin, samþykkt. Já. Hver já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Hver það? Ég vil. Skipan, samþykkt. Hver það? Ég vil. Skipan? Timbursveit. Já, ég fyrir samþykkt. Já. Já, samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin, já. Já, satt. Já, ég vil. Hver þar? Sa. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Hver það? Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Satt. Já. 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 Sam. Já. Satt. Já. Ég vil. Já. Já. Satt. Til. Já. Tilbúin. Já. Skísa. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Hver það? Til ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já.
something. Já, já. Hver er það? Hver er það? Tilbúð. Skipan. Satt. Samþykkt. Já. Já, satt. Ég vil. Tilbúð. Samþykkt. Já, hver er það? Já. Hver þar? Skipan. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já, tilbúin. Já, hver þar? Já, samþykkt. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Hver ég vil. Já, ég vil. Já, já, ég vil. Samþykkt. Hver það? Já, samþykkt. Tilbúið. Samþykkt. Skip, satt. Tilbúið. Ég vil. Grjótsveit. Hver það? Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúið. Skipan. Hver það? Satt. Já, ég vil. Skipan. Tilbúið. Já, tilbúið. Skipan. Samþykkt. Já, tilbúin. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Ég vil. Skip samþykkt. Hver það? Ég tilbú. Já. Hver það? Tilbú. Skipan. Skipan. Satt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Hver það? Skipan. Tilbú. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin, já. Tilbúin, ég vil. Skýr samþykkt. Skýp, ég vil. Hver það? Samþykkt. Hver það? Já. Tilbúið. Ég vil. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Já. Skipan. Til ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, satt. Skip ég samþykkt. Já. Hver það? Tilbúið. Ég vil. Skipan. Já. Hver þar?
tilbú. Ég vil. Skipa. Ég vil. Ég vil. Já, það fyrir. Ég vil. Ég vil. Já, samþykkt. Skjá, samþykkt. Til orrustu slag. Tilbú, ég vil. Skipa. Fyrir þar, satt, samþykkt. Til, já. Tilbú, já. Fyrir þar. Tilbú. Fyrir, ég vil, já. Til orrustu slag. Já, já. Atrás. Hver það? Hver ég vil? Tilbúin? Já. Hver það? Samþykkt? Til skipa. Já, tilbúin. Já. Já. Skipa. Satt. Prostagma. Hver það? Samþykkt. Hver þar? Leie. Skipan, já. Hver þar? Ég veist í samtíð. Já, ég fyrir samtíð. Skipan, ég vil. Já. Tilbú, já, samtíð. Skip, ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Ég fyrir það. Tilbú. Satt. Fyrir já. Tilbú. Samþykkt. Ég vil. Já, tilbúin. Skipa. Já. Já. Skipa. Skipa. Já. Ég vil. Skipa. Hver það? Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Skipa. Já, ég, já. Satrá. Tilbúin. Já, ég vil. Skipa. Já, skipa. Já, skipa. Skipa. Já, tilbúin. Samþykkt. Já, já, sa- ég, já. Hver samþjás ég vil? Skip, ég satt. Hver það? Já, já, sa- já, ég, já, ég vil. Já, tilbú. Satt. Til, ég vil. Hver þar? Skip. Já. Já, skipan. Já, hver þar? Skip. Já. Til skipan. Já, satt. Já. Til skipan. Hver þar? Já. Já. Samþykkt. Hver já? Til samþykkt. Tilbúin, satt.
Já, skipan. Já, skipan. Já, tilbú. Sa. Skip something. Já, satt. Grjótsveit. Já, tilbú. Hver þar? Já. Tilbú. Já, satt. Ég vil. Já. Já, satt. Ég vil. Hver þar? Satt. Já. Hver ég vil. Samt. Skip. Hver þar? Tilbú. Skip. Já. Hver þar? Já. Hver þar? Já. Tilbú. Já. Skip til ég við. Já. Something. Hver það? Tilbú. Já. Já. Something. Til his something. Hver það? Hver tilbúin? Já, ég fyrir til ég við. Hver þar? Skipan. Hver þar? Já. Hver þar? Skipan. Sa. Ég vil. We'll need rams to batter down these walls. Hver þar? Grjótsveit. Skipan. Tilbú. Hver það? Skjá. Hver samþykkt? Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Satt. Tilbú, satt, samþykkt. Tilbú. Hver þar? Satt. Já. Tilbú, satt, samþykkt. Tilbú. Hver þar? Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Já, ég vil. Tilbú, samþykkt. Hver þar? Grjótsveinn. Hver já, satt. Skipan.
Já. Já. Skipan. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Hver þar? Tilbú samþykkt. Já, skipan. Já, tilbúin. Já. Hver þar? Skipan. Já, tilbúin. Skipan. Já. Hver þar? Tilbúin. Já. Skipan. Tilbú. Skipan. Já, ég vil. Skipan. Já, fyrir já. Tilbú, ég vil. Hver þar, satt? Ég vil. Skipan, sækið fram! Tilbúin. Skipan. Hver tilbúin? Skipan. Ja, yes, yes, sam. Yeah. Já, sam. Skipan, hver það? Já. Tilbú, sam. Ég vil. Hver þar? Já, samþykkt. Ég vil. Hver þar? Samþykkt. Til já. Tilbúin, já, já. Já, ég vil. Hver þar? Sa, skip, samþykkt. Skip, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Tilbúin, grjótsveit. Skip, tilbúin, ég vil. Skip, hver það? Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Samt. Hver ég lík? Já.
þar skipa. Já. Hver er það? Já. The hero has fallen. Já. Something, já. Já. The hero has fallen. Odin, the old father, will guide our spears. Prepare to siege. Tilbúin. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er það? Skipa. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Skip, já, hver er tilbúin? Skipan, satt, tilbúin, ég vil. Skipan, tilbúin. Já, hver er það? Skipan. Hver er það? Skipan, samt, já. Hver er það? Ég vil. Til satt, atrás. Já, til orustu slag. Gargarensis has built walls to block every pass into these mountains. Já, til ég vil. Skip. Já, atrás. Til orustu slag. Hver er það? Snýsa, ég vil. Skýts, ég vil. Skýta, já. Samt, já, já. Samt, já. Snýsa, já. Skýt, já. Hver er það? Já. Skýt, já. Samt, tilbú, ég vil. Hver er það? Snýsa, já. Tilbúin, já, skipan. Já, hver er þar? Tilbúin, skipan, hver er þar? Tilbúin, já, hver er þar? Til hver er þar? Samt, tilbúin. Ég, já, satt. Tilbúin, ég vil. Tilbúin, skipan. Ég vil. Hver er samt? Já, samt. Já, atrás. Tilbú. Skip. Satt. Tilbú. Samtig. Já. Tilbú. Satt. Tilbú. Samtig. Skip. Já. Satt. Ég samtig. Yes, I'm Where is that?
Skipan, já. Hver er þar? Ég sam, já. Satt. Til ég samþykkt. Hver ég, já, satt. Atrá. Skipan. Skipan, grjótsveitn. Tilbúr, hver er þar? Já, satt. Ég satt. Tilbúr, ég til, já, til orustu slag. Já.
Já, já. Já. Hver þar? Ég satt. Já. Tilbú, ég vil. Já. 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 Tilbúin. Atrás! Skipan. Já! Atrás! Skakið fram! Ég. Atrás! Fyrir það. Já, tilbúin. Skipan. Til skipan. Já. Til úrðistar. Skipan. Til úrðistar. Atrás. Skipan. Sætti fram. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Sækið fram! Fyrir það, já, til já. Skýr. Atrá. Já. Til úr, já. Já. Til úr, já. Skipan? Tilbúin. Hver þar? Skipan? Hver þar? Skipan. Ég vil. Samþykkt. Fyrir til orrustuslag. Do not let the appearance fool you. The well will take us to Niflheim. You go first, Chiron. If you fall screaming to your death, we'll just stay here. Ah! When you decide which of you will go first, I'll be waiting at the bottom.